Kia ora e te whānau, this is the day. Koinei te rā ka hou mai ngā kura puta noa i te Tairāwhiti ki te whakanui i te kura o Hawaiki Hou. Nā, kei konei, kei te kura hou tātou o Hawaiki Hou after spending many years in town with nowhere to play, no green grass for the kids to play at and no playground. This beautiful place is now te wāhi hou o Hawaiki Hou. Nō reira, before all the schools make their way here, i mua i te taetae mai o ngā kura katoa puta noa i Turanganui-a-Kiwa nei me Te Tairāwhiti nei, let's go and have a look and see how Hawaiki Hou are going. Tēnā koe Russell. Tēnā koe. Pēhea ana ngā piropiro i tēnei wā? E, hikaka ana, hikanga ana. Kite i ngā, ngā tamariki katoa, Tae mai ki te tautoko i tira te hāpori, ngā iwi o te motu, ko tae mai. Nō reira, koina ngā piropiro o te wā, hikaka ana te, te kite i te iwi kaha tautoko mai i a tātou me tō tātou whakatūwheratanga i ngā whare. Ehara i te mea i whakatūwhera i te kaupapa, engari ko ngā whare hou ko whiwhi ai e mātou, nō reira waimarie. Ko tētahi mea nui, e taea ana ngā tamariki katoa, ngā wharekura anō hoki ki te tākaro, ki te pātītī, ki ngā neti pai ki te poro anō hoki i ngā wā kai. Tino mīharo te reo. Ko ngā hihi o te rangi nei, he mīharo rawa atu te pā ki te, ki te mahana, ki te wera anō hoki i ēnei rangi. I mīharo ki te kite i ngā, i ngā manuhiri engari ngā kura kaupapa Māori, ngā tauira anō hoki i noho ki tō tātou taha, i āwhina ki te tautoko i a tātou ki te kawe mai i ngā manuhiri ki runga i tēnei nā whenua hou. Miharo! Um, e waimaria ēnei tamariki ki ngā whare nei. Nōku i te kura, karekau he tipu, karekau he pepa, he whare noa iho. Nā reira, uh, kua tau te ngākau, kua whai whare hau uh, ēnei tamariki mokopuna mō te, mō te taha ki te papa tākaro. Uh, i au i te kura, kāre aha ki a mātou, he whakamahi i te um, tepa, kia hanga mai he porowhā, uh, he tākaro kāri. Hoi anō, um, kua kite au uh, i tā rātou noho Puku ki konei, hākoa kua whai pātiti, pātiti rānei, um, kua noho humārie tonu tā rātou ngākau. Nā reira, ai.